Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kita berjumpa lagi di Garu Loko Channel. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini. Yaitu saya akan berbagi bagaimana caranya mengurangi atau menghilangkan dahak atau lendir di tenggorokan kita, itu dengan modal jahe, kayu manis, dan gula merah. Itu pertama, jangan lupa jahe dan kayu manisnya kita cuci dulu, dicuci sampai bersih. Setelah dicuci, kalau bisa jahe ini dipemarkan atau dikeprak gitu biar sarinya cepat keluar. Kalau enggak juga dipotong-potong. Setelah dipotong-potong atau dimemarkan, nanti kita rebus kira-kira dari jahe sebanyak ini dan kayu manis ini kita rebus kira-kira 1,5 gelas untuk menjadi 1 gelas minuman ini. Kalau masalah gula merah tergantung selera, pengen manis banyakin, nggak doyan manis jadi lebih sedikit lagi dikurangi. Proses perebusannya, ya kira-kira setelah jadi segini, dari 1,5 gelas itu menjadi segini dan sudah siap untuk diminum. Tapi tunggu sampai dingin. Yaitu semoga Allah menyembuhkan penyakit kita, karena segala penyakit hanya Allah yang bisa menyembuhkan. Ini hanya media, hanya alatnya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.